Kardom dengtha o Karbi an, kardom pinpo habe sarlar ove mi an. Kardom, neli Sondro Sing Rongpi, aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nelitum North East Karbi Live asai hem along kachophapon lake maduta chinilo alangliphan kelang pen anta, alangli Karbi akhei along inut asong japolo. La-anchot ta kalisi, alangli dihu isi, alangli pariso ako ahut abangke Karbi Lo Charli Asong along abarim meiphu mate meiphu kikhi barim abangphulo. Lapen alangli inut Karbi ajutang kachinghonpik inut abangphu. Lapen alangli ariso ako ahut Roman script pen chenglok kaprek kaprek a-movement along alangli ingtangkring pen kachesong. Lapen Karbi akhei along kosonsi song nangkachethak, lapen dak song along kosonsi nangkachelar kevang ma, lapen non halaso akai ahut pen non ahut an kosonsi ilitum labangso change mate isi akachelar kevang ma, lahei angton kethekdun long abangphulo. Lasi alangliphan ilitum maduta chinilo, ajasemet abangke Karbi khei alunjir mate Karbi National Anthem Song. Nanglitum ta arju-ik longlo, arju-ik verlo, lapen ilitum kaiket sitame labangso alunjir aphan manpeng chipiverji. Lasi labangso National Anthem Song mate ilitum Karbi National Anthem Song lo. Ilitum kardom dengtha o Karbi an pu labangso alunjir ketok abangphu. Ilitum alun arju-ik longverlo sitame labangso lyrics mate labangso alunjir komat abangphusi ketoklo. Ilitum chiningtungduk. Lapen ketok abangphu aphan sitame ilitum akai alamo chiningtungduk. Alangli kopuson ma, koson ahavar along pensi kevang ma, lapen alangli koson abangphu ma. Arje lang ingtungduk, akai alamo chiningtungduk, lasi pini nanglitum aphan labangso abirta pen nangkevanpi lake alangli Harsing Ingti akehailo, alanglisi Karbi National Anthem Song kardom dengtha o Karbi an pu alunjir ketok abangphulo. Lapen alangli Karbi Lo Charli Asong along sitame meiphu kikhi barim abangphulo. Karbi Cultural Society along sitame alangli contribution thepik mate kacherap kachetudun abangphulo. Lapen ilitum Karbi Anglong along, ilitum Karbi akhei atum angton ilitum lammet, jutang, jubat, pindeng, sumpot, elam, iki, ilitum paphrangdun nangji, reng nangji pu pen movement kangthur kachesongdun abangphulo. Lasi alangli kai alamo, alangli kopuson pensi non laso angdeng an nangchepali ma, lapen alangli halaso movement ahut alangli keklem kedam kopuson ma, angton abirta kachiniponji aphansi neli bor-iponpo lapen alangliphan chihut chiputpon-ikpo. Aphrangsi Ingti akehai nangliphan North East Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Nangli saido suri angbong pen pusitame nelitum nangkachopha ateng pen nangli apor nangchipi apot puthot nangliphan ansose okpran mekphunji aphan Arnam along ahirjume hang-iklo. Lasi kechengsi abang nangli kai alamo, nangli keklem kedam alam ilitum chingki chethan the aphrang. Nangli kai alamo mate nangli introduction lo, nangli men ke maduta chinilo, tebon sitame nangli hem akesar, sarpi, konat arong pensi nangli kapariso ma, lapen angton la nangli kacharli ko-an angdengsi kacharli ma, kopi pisi keklem ma, sapso nangli than-ikji ma. Oh, choro parpiklo. Neli kai alamo dingpik, neliphan nang alamo chetok tha pu nang pu atum ta do, sitame neli thalang apor nangle tokodetlo, lake pini nangkarjupon neli thu parpiklo. Neli mangthek ke Howraghat ahavar kedo Mangtimung arong pu, non ke Montimung arong pulo. Neli pu amen lake Sar-et pu pusi dak tok arong, Sar-et ho pu nai. Sar-et ho Ingti. Neli pei avidok kachilolo, neli po ke neli bihek ho chithilolo. Neli po ke Duhuidi, Lunse, lapen Deuri. Neli pei amen ke lata thilolo, Kamil Timungpi pu. Ada dokolo, neli korte apok bang dolang non ta dolang, dolang lalo. Mahang kethek aningkan kan hako ke ketok ave. Ira 1950 ningkan 1950 aningkan. Nihang ni chilo pu, nihang nirep ahavar kedo North East pulo hedi. Angbong chikli thepi kevang ke thenei lo chalo. Neli nening dolang lake hithi rui, chu nangkiju hedi. Pen Arunachal athenei lo pu. Te halaso ahut neli punung thana ne arta ke ningkan 10 mane komchot thak ansi pu nangpulo. Lapu pusi komnai tame ningkan 32 abangke non neli arta ke dolo. Lapen neli halaso ahut lo kecharli ke arta ningkan 15 abang dolo. Athe nelitum arong amat ta school ave. Aduk nangli hala lo kacharli non malom osomar atum asonsi ningkan kethom ningkan phli pensi lo kacharli long lapu kali. Nangli ningkan krepho arta ahut pensi lo kacharlidun kapangcheng iklang. Kapangcheng lo. Athe kopilo ma rong school ave. Kedun nai do helo ave hidi jai dolang ekeng angse se dun nangji. Tovar ta ave. Amat aphi si rong sor chingvai lo, kali rong kali bi itum methang rong bi nangpulo. Dak ako dak chevang thuji lo methang rong. Dak ta ning ta than ningkan thom ningkan phli bak ako dak do thulo. Ai kali government sor pu kali longvet si school grant pu nong ke puchrep tu bi rong rong ni rong thom hedi. Methang rong ke busti cherep tok bi rong si school dun thulo. Anke hadak tovar ave. Bungklui hai dak dolang. Athe ahut pen ke lang roi so do dikoi roi pu pen si na pa lang thelom ke dolong so ta pon ta deti. Lang kevek pon si babar si school kedun dun. Lapu ma the hadak abang si puri bomlo. Lasi kethom angdeng an hadak purilo. Lasi scholarship biti pu dikha pu pidun nai pusi pidunlo. Lasi hadak a-center ke Dengaon. Dengaon along si pilo. Masi ama, monit ko mata ni mang si longse. Dam masi nang ke Dengaon si pu nai poisa pharo phone aro de longbom hedi. Sa dukan ya to ke du hedi. Dolo. Dam masi hadak si Dengaon along lo hadak neli, kene ME school ke pa. Re hadak ke government apot hedi kedo adim ta me-o lapen ke kepathu tame hadak table tennis ta do, football ta do lapu. Lasi halaso ahut pen lo ne KSA along bang kechik kechik tong dun non ke. Hitan tunu halaso ahut ke non son kalilo. Class 6 kali 5 dang pisok M si ri hung vanglo. Halaso karta do muri di hung ti di. Kalang, kalang, kalang. Isi hadak pen lo ne KSA along isong dun kethek ke athe KSA atum parai lo, Karbi atum ta, Sorle atum ta, methang pindeng lo puning thang nai itu. Sita so ke ketherak, methang pindeng chimpong thek di school na Karbi atum ta, hom parok atum a, kene, pindeng atum posai dilo. Kalang. Laso mene kroikre penang atum kroi lo, kroikre atum sa um nang. Lalo dak Dengaon along anma menjadi, lagi 19 kan, 60, 61 an kan. 63 aningkan, 60, 53 aningkan bang ne Diphu vangjuilo. Lasi mo penang ri nangkarju ateng pulo tangte neli hala LP school ke hedi. Longthom lo, arta dokoklo, lasi ha dak non padet pen Diphu nangle an ke somar kangtang lo. Nangli koloso angdeng ansi kangton-iklo kacharli abang ke? Lo kacharli hedi. Neli Diphu vangjuilo ladak si class 7 pen hedi. Hadak Dengaon along itum charli pedun mesen, Ukil Nazari pu doctor do. Harani class 7 nesi first boy lang itum second boy. Bang ke tuition ke anu semet semet neke sandal ta. Lapen sa ajan lo dak Diphu si vangthulo dak vangjuilo. Diphu vangjuilo dak vang si nang do 7 pen 10 an do. Pen ladak ta neli kepuhi abang ke mesen, neli tuition enong le, thangte enong le. Amat kep aningkan so thudetlo. So det amatsi ke kep aningkan ke stop detlo. Chingtongkoklo. Amatsi puthot aningkan ke Howraghat class 10 pensi hadak dunthusi hadaksi matric pidun. Matric pensi mesen, mesen mane, second division pusi tangte hedi. Amat mesen. Tuition ajat ta ave, ajat ta ave hedi. Amatsi nening kehang do aphrang pen do Karbi atum ke engineering avelang. Halaso ave. Engineering dun nangji pu asip konte kopilo kelang nangkok, oh, science puhi nangji. Ke Diphu ta avelang, science avelang. Si jap bang vanang pu bang ta sini, Nagaon Science College dun. Nagaon. Dunlo puhi non Karbi osomar inut ta ave, neli ta ketep dun than jinsu mini. Science puhi bang ave. Amatsi puhi dunlo amat lata Sunday arni pu dak kaso ke practical pu bostu do. Final do ready. Mane hem cherang sang chen ro. Sunday arni ke bostu ta chethan the mati neli ta chelangledetlo. Kalang. Bang pidun longdetlo. Anke unit anke neli ta fail lo. Ning dunu jalo lo hem kadoi atum chingvai chon poisa ave, to tangka poisa ave, duk det po dun nangnelo chongdan rong hoi. Pusi dak Diphu vanglo. Sakuri chehang dunlo. Longthom lo kelong laso the. Nangli longthom lo sakuri kelong laso. Oh, laso. Medical dak family planning long longlo. Lapen SP phir longlo. Pen PWD along. Halaso ke son dolang hadi. PWD asor ta nanghang thu setan lo. Hala SP office along abang mate, ko nang dang nang along pre dokok lo pusi, anung ke pada klem nang klem dang. Amatsi phimi buning ong diklang ong. Kone college ta dunbomlo, ajo ke anerlo, college anerlo, college to ke sakori dunbomlo, ajo ke college la Govt High School potheng no nasi hedi, apu anung nasi he. Nangli voreng avarsai klembom ahut amatsi lota kacharli pon, klem pon ikbom, charli pon ikbom lapu. Lota charli pon klem. Anerlo lo nangte, lake sakori lo, dom 10 baje lo meno po, ho, 4 baje. Also sang college sang lo chok po. Kalang, kalang. Methang student nang he. Ako hem chedam te po inglong chok ke habit la. Kalang. An chutun po, ke hoda ke lerok ke lapu an chutun te waralai po. Memen meyang do titi. Ame kurang hari, sponsor lo, an chutun bang, kruk krap, an chutun 12 ajo, 12 baji lo, an chutun. Lo pore pore le meyang po, an ta po bang do phili po. Kalang, kalang. To nangli kai lamo nangli nangkachethan ateng pen pulo tangte, nanglitum arong, ajasemet abangke halaso apor ahut abangke teke bongkrui dopiklang lapen jasemet school kedunji aphan pusitame hadak nanglitum lang kethe punon, lang kevek pensi nanglitum dam nangji, par nangji, kap nangji di. Lasi lapu-an nangli keduk kesung pen, nangli la klembom vangbom chepaduk pen, nangli labangso kachepaduk abang ingtonte pin ajoine si nangli isi angdeng an nangli nangchepali longlo. Lapen laso angdeng nangkelerok angbong pen pusitame pining ningkan 2023 aningkan. Vosik achiklo niphai 23. Mate patumi. Karbi Anglong Autonomous Council ingdeng 72 la mahang kethek arni kechok katalon mate Foundation Day. Labangso katalon along nangliphan CEM Lifetime Achievement Award nangliphan labangso nong-e nangkipipon. Nangli ko-an ning aronglo athema nangli lapu-an atok arong pensi atok arong pusi pulo. Athema halaso teke bongkrui do nanglitum kedam kevang avarsai ave. Nangli keng, nangli sandal kachethonji aphan halaso keng op ave pusi nangli nangchethanlo. Sitame pini labangso generation ahut 2023 mate laso non aningkan ahut nangliphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi la-an akethe anong-e nangliphan nangkipi. Nangli ko-an ning aronglo nangli chethan ikji ma? Oh, la, la. Neli pudamlote isi pen ke arnam nangkeraplo. Lapen isi abang ke matha damte neli khei chinghot do. Lapen isi abang ke kechepate ninghang do. Lason ni. Tipo si un-e idan bang khei nangkethek do le. Tipo si le Karbi no pe papi huplo. Thekvek nai. Lasi college along ta chongdam bomlo. Abang college along molo son dak BA ta pass det. Lapu amatsi BA ta. Oh, laso ahut abang si riso dorbar along ta chelang dunlo. He la, KCS anthem ta ka laso ta kopi choi si Karbi atum amethang alun amage ma la ho, pilun thik lasi. Ason ason alun si neli toklo. La kardom ting thata neli si toklo. Lapen la de dela. Ason toklo. Lapen la ne la ke puri bang pajilo hadi. Ladak amatsi ke BA pass detlo koson ne. Amatsi State Bank pen si exam pi nangji pu nangklanglo. Ta Karbi osomar do dolo pinde. Ta ne bang State Bank bang chutlo. State Bank of India. Amat la ne jonji det ta. Neli laso ahut mane Christian lo dilo. Matha pame matha di. Amatsi Bible translation bang ta ave, BD puhi nai pu nanglet badu ta puhi bang ave. Lamai sakori jonji det amatsi neli BD, no Pune lo he. Ho dak si puhi namlo, BD lo, jo bak lo. Laso aphi pensi international pen ta nang Bible translation nai nanglelo. Aphrang ning dengdedetlo. Aphi ako Shillong pensi Bible study vang pusi, neli Bible Society lo pen ta, mala Karbi Bible translation hedi. Lasi klem olo ma so dian ma si la banaron bang aphi atum le klemlo. La pensi non, neli lasi ason ason non kachesong aphrang aphrang nangthan pajirmi damde hedi. Halaso aphrang aphrang dak college along puri bom sitame. Lasi neli la Karbi arloso osomar atum anta halaso dike nangpadun longle api apo tu. Hang dang nangji. San wajo nangji. Laso Diphu Govt College along ta paksi pati pusi un-edet pu nesi drama toktok. Karbi arloso osomar hang nangpo nangtum ta acting nangji pulo. Herak atum anu nai. Aphi ko pai si non le sodong pi chowkidar lahai atum aphansi arloso pangrum. Pangrum. Monang ning soi nang mi soi da. Aphi an ke dolo hedi. Lasi hadak ta Karbi atum si first position. Drama tok ring tok nang thang si tok dang si best actor gitu. Best writer. Aphi ke sari an si dak ko tokhai ko non ba ke nangli acting nang-en-iklo. Neli si dak actor, actor na, ta best actor manlo. Chess ke chepate ta ne chess champion longlo. Carrom ta champion longlo. Extemporaneous speech ta first longlo. Karbi poem tok ta chepate nai pu ne si first longlo. Lason si Karbi lun chitu hai ta second position lason longlo. La-an pen lo ne lake charli angdeng to an edi. Laso si lake lo, pen la student ta laso si nephan nangkesoplo hala sakori klembomlo, eta klembomlo si. KSA abang siphai pu abang odelo, la Sonaram Terang sa odelo ko, KSA ke thireng chenglo. Penang an ke padokok nang, non ko stop nang pu ne kroidunde. Timison apot pusi. Lasi ton te pu klem abang te ne klem abang te Bidya Sing Engleng ma hangdel. Alang sakori klem klem te di. Ne klem ne ke president apot. Chone choi, ta sakori klembom protekdar kesuma movement jat ke pu. Masi Bidya Sing Engti secretary, neli abang ke la president ri pudunlo. Laso si ason son movement alam abang thanthedetlo. La dalam si. Cha. Dalam tang denglo. Nangli lahei non chot kali si nangli kedamtang apor ahut sitame penang an nangli achievement chepalonglo. Penang an Karbi akhei aphan nongme vanlo. Lasi non het jong mate patumilo nangliphan labangso achievement, la CEM Lifetime Achievement Award. Laso award nangliphan patumi nangkepi pen. Nangli ko-an ning arong ma, sapso thanji ma? Neli ning arongpik, ako in pen abang ke ketharak na do. Neli ke lunsepo kali. Kita halaso ning chai un-e si ne ke hai ne ning ako ma do van. Lun chitu ta son kep bak do, dolang. Karbi ke chinghon dun sedi. Ako methang ma lun mata do ketok do. Lapen prai ke ladak Diphu ke la Riso Nimso aphan ke ne si kejapon. Bahir nangpu hedi. Penang an tu po nang heno cultural revolution kevan abang ke pu hedi. Roi hi ke aphi nangchipai pu alangli ke jada thekthek ke hedi. O dak lo masi achievement nangpi ke o aman apeng nangpi. Laso aphrang le ne pi sonong mate ne an si klem ne lang tame puson ke tu. Athe keso ke un-e pe tu. Kalang. Ne ke non mata kedoji mata ai ta ve lang le chen berak tak la. Lasi bang di no bang ke bang ta ketherak. Seta lahai nangbipon ning arong lo, seta ison bang lahai anchot kali mane jo monit atum chun nangkok, chun nangkok po. Kalang, kalang. Lahai jongsi ave pulote ko-an ma paphrang ne, paphrang ne, lahai nangpidun aphrang pen son te kul hedi. Lasi ning arong ma ning arongpiklo, ning arong athe nangketherak lahai no. Ne lahai kelong ya or ave, bang dunsepo ta kali. Seta klem, klemlo ne asonte nangklemlo. Assamese film hedi, Rajinigandha along ta nanghangpon de, non la Samsing Hanse kedo lo. Alang jera mo de de. Ne aphrang klem di ko ma do ji to do klem nangji pulo. Hadak ta lasi hai apo Sai Ronghang apar en lo, mesenlo pusi pu hedi. Hai apar lo hedi. Kado kado drama ta son pho bak dolo. Amat la nangphan nangponthip. Kalang. Isi acting, one act play toklo hedi. Chepate long la do dak college lo ta. Non la pai long kithi lo la to lake best actor longlo. Laso amatsi pine la ruling bana ro damchet. La amatsi nephan nanghangdet. Nang laso ngetok bari direct, direct. Nang jo Sing Doloi nanghangdetlo. Ningke ne ta sakuri klem bang ara apor nangthanpo, nangthan pete kechoi to. Avedetpo. Avedetpo. Amatsi amatsi ne ington. Nangli dia sapso thichet laso. Nangli dia thichet abisar lo he. Amat ne ingtonkok he. Bosi labang pu dia pariyong pi sa ingtonkok lo ko. Nangli ingtonkok ke so nang ke Rongbong Terang an susi daji ke bosi nang pu. Rongbong Terang an chephodunji mangko. Seta klem klem tungtung lang pusi ne pulo hedi. Seta anak ta ingtonkok. Tangte nangli la Karbi Jutang Asong along mate ilitum Karbi akhei alunjir, Karbi National Anthem Song, Kardom Dengtha O Karbi An pu labangso alunjir komantu aningkan si ketok ma lapen nangli kopipi kamatha, kopi ketheklong pen, nangli kopi kamunthi pensi labangso alunjir ketok ma, sapso nangli thanji ma? Neli college puribom ahut, sakuri dak klembom ahut lo, mo pen nangthan hedi. Bang akhei alun lok si lun. Mo ne ketherak dai do, ning dun do, pusi li un-edet po. Asonte ason ason alun ta ne lun college bong te pate dun do. Mo pen lun paphrang ching ke. Ka so Karbi Anglong riso nimso angbong kai ke netum ning arong po hedi. La Ojit Timung ta dun la. Ladak ta dengka aphi lason la non je Kardom Dengtha puta la youth festival chengche kusi neli ketok. Maksud hedi. Nangli neli hala ketok ke la, oh, nangli nangkarju alam dolang hedi. Kopi pusi neli ketok ma Karbi atum ke kaike de do ajot aram akam ajalong thedi, sarmar atum, sarpimar atum, pen riso nimso atum. Kam keklem dam ta tu, adeng do nutin tadi. Rong asar atum, sar de ke habi pi to lo tel hai atum, kene WhatsApp pi atum, sarpimar atum, tame atum adeng do. Hadum chari pon pon mi nai. Theklong la non ove kimi atum kaphi nangchinine bom do. Ove ro non bagai. Nangli bu nang hang le chini do. Ma palo nangli bu hangpo. Kalang, kalang. Angunpi bonta nang pusi pure lo. Sina la nang atum nang la nang. Basapi atum amei de atum than the ko. Rongpi ta, Rongpi, Ronghang atum chenlong ma chenlong le mana theke. Ne ana ne thekdun longlo je. Rongpi si Rongpipo aphan ning si dok. La Ohomia atum ne bang goi goi chen de atum chon. Bang bang atum atum ne de. Chala hai than chimum dunde. Jala son dak se ko la rong asar no aphi nangkong aphi atum ke school dun phuli phula sai de nang mati. Ke piso banghini ke de revung vang lo kenang atum ke. Bang aphan si kene keja ponji kalilo. Atum ta jun toilo. Kenang atum aphan ke piso enpo, piso banghini ada po aphrang asomar dun phlung phit. Rong asar si bang, hala, ani piho po piso kemen aron nang mana ke puson di methang rong nang. Ke ni thek po. Lasi nang koson si bang aphan, lason kertang kertang tai pungpu, lasi nang chek mo, lasi pu kali, matha mo ibo mi, itu nung sar adeng mo, tu anu de klem klem de nang. Rosapi atum ta nang sumar mo nang chemen pe mi, methang aku kemaban si nang ma chedo nang mo lahai da tu. Lapen itum, rong asar atum ta deng, kado itum ta klem pon mane rong chari pulo nung, apsi kechot phro. Vado alam ta di den rong asar masi bang hem piso kemen otek pulo mo di. Kalang, kalang. Lason athak la kurusar ba Christian pu nang ejam nam. Arnam arni pen mesen nai. Kalang. Itum Christian pu ling kali itum Christian atum ta chokche. Amen si Christian, kam se na son. Son atum hong hari atum nong de thang ta kali de. Isi khei no da bang ne ka ja so da pulo po itum ke diri diri kado pusitame itum ke. Karbi atum ke cheng ong ave. Lasi itum ke hingno soni pangandu chomintor. Nephan abang nang chomintor le. Si dong dong. Isi abang ke bap ke chipi. Pathilo pathilo do. Lahai aron pen ke itum kurusar thek kere pun seme lahai pen ke itum ne lahai matha lahai di. Son tha so alo do lang la so lo ka thek di. Nephan mat abang chomintor na ke ne ke sana di le. Lapen ke riso yang atum ta deng do. Non abang ke school dun phuli phula lo. Kam ke keklem ke ingtonkok lo. Useless pin nang do lo. Nang sakuri ke long tabe. Nang physical ba klem, nang medical so ta bang klem kun, ke klem ko jan sing thuk kun. Kasi on ke itum lahai ta. Itum klem nang. Non ma ke la-an si son ke one ke no je ason tin na me bang ha Bihar so bang hang dam me kam ke. Bang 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 nang cholong bang nang ili ke ko ke tat nang sunang. Lasi ako son jir ke dam ke do ke alon do school do nangji kita kam de ke ni hal do. Lapen last tot bang ke oni pi Karbi Longri, peham nang pinim biki. Neli ne ko sadam ke. Mo Karbi Anglong la nang kimi. Itum Karbi akhei ke jo choklim binong. Itum kelun kekan pen non nang lo lun tame, kechohang tame, itum lun mi kehang. Ta non apsi mung ke dengde bom. Methang alam ani ngan chikam cha to ne ti nang ke dengde bom. Neli Bible Association nephan New Testament ke kelemji aphan nephan. International Bible Society so nephan hang ne kelemji aphan dam. Damsi bon ne arjulo kopilo kenangsot nai ke lo ne methang translation aphan ke. First tangte nang methang nangchethek pame nang. Kalang. Oh, kalang mandi phan nang pun. Oh, kalang. Intala hok ta. Ane supu nu phan. Phlikep ra sirkep ke. Ko ni bul phlikep ra sirkep nang ocho nang ke nang khana lu thong. Hat chi ni phlikep ra sirkep ke 49 phan lo pu. English vang thek ser lo, ta Karbi Anglong vang thekthedetlo. Thekthedetlo. Vang ha America sor. Hai hai atum vang hala WR hutong hai ke. Karbi Anglong vang si Anglong long damsi. Karbi alam kecharli. Karbi Bible ketok tekang, Karbi alun tok tekang, Karbi aphan pachingthur. Vang e, iphan si nangdin thu, nangtum nangthanlang diktik. Ti lahai an ta non abang ke, aphi ave itum ke kubelum ma, vang akhei nangsi abit kijum hedi. Apun hai namo, lo tening duk. Iso yang ta kang Nangli, nangli Karbi Cultural Society singse aphrang pensi Kardom Dengtha O Karbi An pu labangso alun nangli ketok pulo. Ketok. Lasi labangso alun ketok ahut mo arnisi, la Karbi National Anthem song manji, lapen abangphutin aning arlo lapen adeng chunlong labangso alunjir doji lapen pirthe adang Karbi National Anthem song amen pensi chethangji pu nangli ning kethe do ma? Neli ke lason ho. Neli aphrang ta toklo. Hala ta kechengsi ahut ke neli ketok alun si lunlo. La cultural song ta. Cultural anthem ta. Halaso alun si hala tok ko ningkan hini bak la si enbomlo. So Karbi adang thepi, adang thepi, ke ke kang kang so pi, ne tu non o ki. Karbi akhei thurje. Laso ding olang hati. Thero dam bolo ta. Kalang. Ningkan hini thom bala cultural center aphi ta la nelun si lunbomlang. Amat aphi bang latum laso kali ko la aphi la la ta tok thule hedi. Labang si kemeji. Ko la lun thu. Lalu de pada ko ingvai tholang aphi ke la Chandra Kantha nang ho pini ne tulun si punu bang pilok ne isi sini di lan ke. Amatsi halatum pulo kalilo, cultural anthem, mate national anthem ke, labang si kemelo pu halatum si prai thu ne chini ante. Lasi Kardom Nengthang Karbi An ke. Lasi enrong lo ko puni tamang hu hal he. Tani si ketoklo lata. Lapen la dede soni kethom sok tang na dole. Kita lasi nang ta lasi enrong si lasi nang silibung. Ave arlo lo alam itu alam itu. Pajini nang pen itu. Alam. Nangli jasemet abangke khei ajoine kachesong, longri ajoine nangli jutang kachinghon pen keklem kedam asai aputhak ke ilitum malomso kangni pen kadokave alam chethan-et ke un-e. Ne. Lasi sitame laso angbong pen pusitame nangli riso ahut pen khei ajoine kachesong nangli Karbi Lo Charli Asong along ta dodunlo, nangli Roman script movement along sitame nangli ta chesongdunlo, lason thakthak nangli penang an kachesong alamo aputhak nangli thihek pen eson sonni alam nangli chethan ingtung ma? Neli chingthang ting ning pulut chok pulut chok alam pen ning chikhang eti penang isong nang de heavy. Miyu atum abang nangpu ne ho dak theology po helong bidi pun lang hadi. Pirthe nang meni lang tong de. Alang Mizo atum Naga ko tiang dang ho dang methang culture paklang de. Karbi atum ke ni no than. Lasi koson jama ke thara kajinso. Halaso pen inglu hedi. Pen bang apaphrang le itum paphidet ko pin. Lapen eson abang la no itum Inglongso apotsi. Itum Inglongso yang dora pesi me kemi. Puta silong dun di dalo bang no pudun dilo. Thak dak. Ako laso aphi pen ta itum ta dunthulo hangbom hangbom si lasi la mo pen kubom. La itum autonomous state hedi. Laso laman ta kelong-en ta i bang le kechokche ke ili si kechokche. Lasi dak Diphu abang non boi abang ke longdun pungmo le. Putin itum ke dak Shillong hongkok le hedi. Vang long, Shillong vang long, sita longdun di de, longdun di de. La Indira Gandhi kevang ahut alam si nangli kethan ikpo. Ya. La Indira Gandhi kevang ahut alam si la alam si non nangli kethan nang de. Itum ke dak Shillong si hongkok le, itum ke atum nang de. Hadak down atum ta dolo. Lasi pini ke pitekang po. Lasi hadak dun tu nangthan tu lo longdun di de lo kali bang ke nangpitekang po. Koson lo. Indira Gandhi ke bang ke nangkeson lo. Nangtum nu pini ako pusunoi Assam along bang ke dodunji. Meghalaya along ando iman te kopi ma. Amatsi Karbi Anglong ke Soto Sing Teron si main le mangsu ke. Thulo thulo. Itum ke Assam along si Meghalaya along. Mo si ke chini endo lo. Nangji pulut ne itum chang la ande pulut. North Cachar pen also no thaklo. Joypur Hagjer hadi. Dunlo. Iyum tolo pulut. Molang le puson tolo, itum Assam along de, Meghalaya along. Mo phi chini ne ta. Itum mo phi chang te itum. Laso si Indira Gandhi nangtum jongsi nangde pini me tok tekang de ko si pu. To nangtum pini nangne pon mo, si nangje pusi. To mo North Cachar Karbi Anglong, mane Hills District of Assam atum along ke, mo pelo don te lake constitution ateng itum right do. Itum kelongvek nang right do le Sixth Schedule ateng. Seta kopi pulo, aphi abang ke yun gala ta kechok chek methang. Kechok chek thenglo. Laso ta ne pudun ping nang oji tum phan pulang lapu kali tu kali. Bang ya nang pu. Kodang aron mas nang bi tengah ning si dolo te choklo. Nang ke lapu ta, pu ta mo chetong nang longle dan. Lapen apar ta men ning luchok luchok ne ke seman la leng the nung chok te hedi. Non itum Howraghat MAC a kani hedi constituency hedi. Non phat ke Bengali pen aphrang ke ave. Ave. Boro atum ta aphrang ke ave, ta piki bang la ta la. Soto Sing si don si tokong dan. Nephan vote nangpi, nephan nangpi do. Election dilo la Bengali aphan ta. Ala aron ave men 60 along tu nang do nang ke. Kita ba phi bang mon na ke bang block bi thuk ko. Non abang ke Bengali aphan chai down dei hodak. Ani ong lo hat nang binong le, hal binong le nang si pini second position Karbi Anglong. Lahai pusi ne ning duk, lahai pu duk. Lasi mo pen lo dau than nephan ne pu theng dak an Bengali tu. Kopi pulo apot ta poisa rum nang lo lo tela tang ke KSA nang pon kai ta tang poisa nang pin nang thum thu dong. Lasi aphi abang ke chuto. Aphi abang ke la Roton Teron apo, lahai tum aphrang Bengali ave, Soto Sing tum nang Bengali ave, la ke Khorsing Ingti ta hala ke Bengali atum si van atum lo. Aphi ke Soto Sing Teron nang nangrem detlo dak. Therak melo lo. Alang methang masi. Apa nang thang, nang thang nang bil. Roton apo atum lung nunti. Non pini arni ke ko aphi abang ke pan mai da pon ama reng bos. Roton Teron apo hon abang reng bos. Ai therak nang ong bo chingtum da. Lasi to KSA aphan latum si lang nang bot. Pini abang ako salang thui nang. Son ke paklang lo nang methang nang ilong di. Lasi rung lo tu thik abang ke. Bengali tum ning set abang kumpet. Ni ke hat so he de KSA so abang he. Lasi ni ka phi dun lo abang kumpet. Chingvai dun pukurup kupra. Lasi nephan nang phung theng dam, ma dong nang theng Bengali lo. Laso pen si whole Karbi Anglong pen nohok ni tun je pen vang president lo ya, dong so pen pherip sat. La chalo so ke song maning, ma pu pen phit phit lo. Sita abang ke, power mang dokok abang ni di ke, phu abang. Dia hai, ini ngedung non to ko, lasi non away ke minta. Political la jasemet abang ke rat chari asong atum methang anghoi aphan kepathe. Methang anghoi kangni long nangji pu. Ajoine si methang amat si methang si kechepasung. Methang pasung. Methang si kechepasung lo. Methang ekeng arkong methang si kechetheng pu. Sar sar atum kapalam thia asonsi methang si labangso apham, labangso ahilik kihut. Lapen non laso apham along methang si kechedan nang. Dan nang. Lason methang si mati non nang phrung tu punong ke. Kalang. Ingke non ya kopi cheplang punong ke. Bhai methang di, ini ke dam thai velu mati. Kali, kalang. Methang aphi ove atum an van atum sudah tipi dalo kan. Kalang. Non malo MA BA do puri opposite ame sakori ave chuklem nang koi. Mo lahai an do banang thilap ko. Mo he ta mo inum dak than nang. Mo ani sing lason nang pen nang bang si majority nang mandet po. Kalang. MAC ke bang nong len chari at po. Bang methang isi pi det po. Kalang, kalang. Bang 2 lakh, 20 lakh, crore, crore bang nam det di. Nang nam lap nang kepi nang lap lap po ide ide. Ido thai ve ve de. Ju phone nang kar ju, Karbi Anglong an develop ya, afsos dopik lake. Sok tame, koila ta do, cement ta do, jangthu ta do, ingsin ta do, train of do, do, inglong so do. Tapi bang bang re bang re lo. Mo Karbi Anglong do minority bang so do, aro lo bang atu. Chok. Lake ili kechokche apot bang chokche. Kalang. Ili aphan apor nangpidang dal ke. Apa bi na de na chai na ke de ke pilo. Lason de pulo ke. Lasi madu rat chari asong sitame methang ale ajoine, methang anghoi ajoine, Karbi akhei pen bang kechepalar nangne. Karbi akhei ajoine ke ilitum hilik chihut nangne. Lapu aphansi nangli pudamlo, choro parpiklo. Lasi ilitum jasemet abang ke apor alam ta doikok. Lasi kevangjilang apor ahut nangli pen apor mesen ahut nangliphan nangchopha pon thuji. Nangli ilitum pini kapele damde, kapele dam un-e, kachijot kepudam un-e alam do-an pusitame puthot isi chihut chiput ajai mek longle ilitum ako chingki chethan thu pamelo na. Ning arong lo. Nelitum ta Any Karbi Live pen nangli dak kevang pen nangli arta dolo, nanglitum aphan ason, nanglitum keklem kedam amoton, nanglitum aphurkimo, nanglitum akai lamo, la jasemet abang ke North East Karbi Live kelang arat aphan nelitum kepeklang pon thek lapen nangli pen kachingki kachethan long apot ning arongpiklo. Nangli ansose chethe pading nang, nangli okpran ansose pame nang. Lasi kepajutsi abang ke nangli ladak ason ason nangli society aphan keklem kachepaduk, Labangso sacrifice lo lapen nangli contribution kedokok ajoinesi pini nangli Karbi Anglong Autonomous Council pen ingdeng 72 angdeng, mate Foundation Day celebration ahut abang nangliphan CEM Lifetime Achievement Award nangliphan nangpajirponlo, lasi nelitum ahin pen ta ansose nangliphan choro pajirlo. Nangli keklem kedam ajoine, pini chepaduk ahokpet asong japo pulo tangte, ilitum tangka maha dopik nangji lapu kali, tangka ta kenangji akenangsot kerengji aphan. Sitame tangka kedopik le bahari a-leader lapu ta kali. Kali. Lasi ilitum jongsi ahokpet atovar pen jongsi ilitum khei aphan jongsi kam klempi pulo tangte, arnisi labangso nongme chelongvekji pu angthek abangke, non nangli, non laso arta ahut nangli, labangso CEM Lifetime Achievement Award kelong lake isi aphurkimo lo. Lapen Karbi khei alunjir nangli ketok, Kardom Dengtha O Karbi An pu labangso alunjir ajoine, pirthe ruretik Karbi akhei dotik ke nangli men lapen nangli keklem kedam amoton ke pirthe along Karbi akhei atum mentune ta nangliphan nangtengne ne lapen nangtengne un-elo. Lasi la-ansi pini nanglitum aphan alangli pen, ajasemet Harsing Ingti alangli pen chingki chethan achai mek abang la-ansi nelitum chingki chethan ponchotpo. Kevangjilang apor ahut alangliphan jongsi kachingki kangtung, mate nanglitum jongsi kopine alangli akai langmu karju kangtung do pulo tangte nanglitum comment box along nanglitum labangso alamthe nangpaklangdun ta chok. Athema nelitum kevangjilang apor ahut alangli pen nanglitum lahai alamthe pangrum pensi puthot alangliphan chopha padoponthupo. Sitame pini abangke la-an pensi ingtonponkokpo. Nanglitum ta kecheng pen kejut Harsing Ingti akehai akai alamu lapen alangli movement aputhak nelitum chingki chethan achai mek nangkelangdun apot kurvangthu pajirlo. Lasi kadokave aphanta puthot kurvangthu pajirsi, kurvangthu akardom pajirlo, kardom.